mazé ziín niki Rohingya koumor goddar ókkol, Borma government or agent, zetará niki 75 bosór lóti óre Rohingya koumor cánti no sá, cánti saiyé fán gorí gorí óre Rohingya koumoré besat accíl. Ar saité endilla lagitó de, ítara ó de Rohingya koumolla beca kessú gorér endilla lagitó, lekin hakikotor mazé beci cúndor gorí zani raká foribó Bangladec government ottú. Kiyólla ítara tie findi, special coat findi óre, uggwá boro boro political, politic goróinna, active goróinna ókkol, endilla gorí óre fura duniyar muúntu aiyé. Lekin ítara packet ore keéngorí óre mozbut goríbo, money keéngorí aibó, dollar keéngorí aibó, yiánor báfi ítarattú Rohingya koumoré dhoilla bodhoilla gorí óre besi óre. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 8 tarík, 4 mac 2025, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Allah bekkúnore hefazot gorouk. Allahumma amin. Ónorare kessú hóbor fúnaibálla añí beci zoruri hotá, iín fúniyóre, ónora ekin goríba, zeddúr faro eddúr. Gom lailé eri, hámaka ki añáttu sóong gorí hoó foribó né? Fattir gilla bái, tuñí sóong gorí hoó na, en hoilé tohón fúni kiyóre hoói no fariyum. Kiyólla? Tuñí sóong gorí tuáñre biccác dilé honó faida nái, no dilé honó faida nái. Tuñí honó hazor manúic no de tolla. Toh añzaimmare zodi gúc dilé yó zei kessú, ar gúc no dilé yó ei borabor haçi félaibi, te cíañ dhelat bazai di, kuddor oni buli hoi hoor thiya loi zaibi. Te tolla añí fari de héddur, ónorare kessú gom hotá zani de hín hoiyúm de eçé. Biccác gorón no gorón yián tuáñrar ektiyar, mogor añár gín añí hás goijjé de. 17 taríkot, zeéñtte 16 taríkor mazé añárar Amir sábore dóijje. Yíanottú beci kucíc gorá giyé Doktor Yunus sábor loiyóre Bangladecór raza zibá boinné, íbar loiyóre hotá hoibólla. Beci kucíc goríyore hotábattara hoibólla kucíc gorá giyé. Tóile beci hom cómoi loiyóre maincé zone taarif goijjé, íba Nur Fattir Killa, íba dase Rohingya midiyar bútore beci barik midiya, Rohingya koumore adá fot social media ziín ehón hóbor battiri hoór toór maincé zone tarár boitta tará uggúa zattarán zaner iín Nur Fattir Killar tú cíkké de beci issá endilla. Beci taarif goijjé Bangladecór doñr doñr cék ókkole. Toi taarifor zoriya ubaye 4-5 minit anik Doktor Yunus sábe añálla hotá hoiyé. Tuáñra biccác no goríba, añí hoi fari. Mogor híbar eçé añár dam asé. Doktor Yunusor eçé añár bála dam asé Bangladecór. Ziín kiyá aleme alem sine de, zaleme zalem sine. Yián tuáñra ót for. Tóile añárar Amir sáb fore dóijje de yíanolla dui tinor hotá fusár goillám. Beci hom cómoi entóre tuáñra zeto beci taarif gorór. 2, 4, 5 minit anik, beci thaim nái. Añáttu Cinat za forer, mil Thailandor boithókot za forer. No hoitó sailam tuáñrare. Toh hoidde, tuáñra ekka beci na ummaitor mazé etolla. Óile taratari hoi félai, añára beci zorurir sáte, taratarir sáte hoi félai, añárar Amir sábore dóri félaiyo. Íbar wajá ki añárar manúic beci becen, añára sintar mazé así. Ziyán ór yián beci bála ór en hoiyé foila cúrut. Tuáñra héndilla ciz, héen uggúa dini alem tuáñrar bútore roi giyói de, tuáñra híbare sómoli faro de, héndilla manúic tuáñrar hañsé nái. Étalla añí íbare sómoli di de. Tuáñrar bútore híbare sómoli faro de, manúic nái, iín hoiyé. Tóile añárar wajá, añárar hál, tuáñrar